Fíjate por la causa por la cual la trajeron. Mira, a ver, si yo lo conecto, voy a meter, él calienta y todo chévere. Pero ¿qué pasa? Al encenderlo tiene un ruido muy fuerte, ¿ves? Y es este señor que está acá, que está malo, ¿ok? ¿Ves el ventilador? Que está malo, ¿ves? ¿Sí? Lo demás todo está bien, ¿ok? Entonces, bueno, aquí ya se le montó su ventilador, sí, se le cambió. Y vamos a prenderlo para ver, ¿ok? Mira, ¿ves? Ahí está trabajando correctamente, ¿ok? Le tengo desconectado el voltaje aquí al transformador para no trabajar con alto voltaje, ¿ok? Mira, ¿ves? Ahí está trabajando, ni se siente. Si lo está trabajando, ¿no?